Eesti on täna suurem kui kunagi varem. 15 aastat tagasi astusime Euroopa Liitu. See oli ilus ja tähtis päev. Minu töö oli vastutada liitumislepingu õigusliku poole eest. Paraku ei ole kõik päevad lihtsad. Suursaadikuna Moskvas seisin vastu nashistidele saatkonna ees. Peale Krimmi annekteerimist tuli teha kõik selleks, et Ameerika Ühendriikide sõdurid jõuaksid võimalikult kiiresti Eestisse. Ja et Eston Kohver ruttu koju pääseks. Aitüma kõigile. Muidugi on meeles ilusad hetked. Olgu see president Obama visiit Eestisse. Article 5 is crystal clear. An attack on one is an attack on all. Eesti 90. juubeli tähistamine Moskvas või Eesti kooli avamine Washingtonis. Mul on olnud õnn esindada Eestit võõrsil. See on töö, mida ma tahan ja oskan teha. Kogu hingest. Marina on kõige õigem. Vali Marina Kaljurand Euroopa Parlamenti.